rêve. Un désir inconnu, mystérieux le vent, soulève et fait gémir mon âme émerveillée. Des rêves enivrants, quand je suis éveillé, promènent mes esprits dans un orbe sans fin. Quel est-il donc ce bien que je soupçonne en vain? Est-ce l'ambition? Elle m'est conseillée. Dieu serait-il jaloux? Et suis-je surveillé? Garde-t-il pour lui seul tout son pouvoir divin? Je sais que je suis libre, et je veux être heureuse, mais d'une autre façon. Je secoue, un instant, le joug quelquefois lourd d'un bonheur trop constant. Obéis, vaste terre, à la loi rigoureuse qui te fait, chaque jour, rouler sur ton essieu. Moi, je n'obéis pas car je ressemble à Dieu. Adam, et le mal nous a pris, séduisant, enjôleur, comme un fil de soie en ses brillantes mailles. Ève a senti l'amour embraser ses entrailles. Elle a, bénissant Dieu, fait l'homme de douleur. Dieu m'a dit, irrité, tu seul ton malheur. Il faut que chaque jour tu souffres et travailles. Mon ciel vous est fermé comme par des murailles, jusqu'au jour où viendra le divin Rédempteur. J'ai répondu, courbé sous l'amère sentence, nous avons fait le mal, nous ferons pénitence, mais laissez à nos fronts leur céleste fierté. Puis j'ai dit, suppliant, lève cet anathème, et vois ce que je fais de notre liberté. Je pourrais te haïr, ô mon maître, et je t'aime. Abel et Caïn. La terre verdissait, qui venait d'émerger, des primitives eaux. L'antre au sombre orifice était, en ces jours-là, son unique édifice, et l'homme vagabond y pouvait héberger. Or, deux frères vivaient, un semeur, un berger. Ils offrirent à Dieu le premier sacrifice. Le berger fut béni. L'autre, usant d'artifice, la tira sur son cœur afin de l'égorger. La terre qui grandit dans la magnificence s'enivre encore, hélas, du sang de l'innocence et garde la blessure ouverte dans son sein. Et le bien et le mal seront toujours en lutte. Et les derniers enfants de la dernière hutte seront peut-être encore un Abel, un Caïn. Le déluge. Et Dieu dit, regrettant l'excès de sa bonté, la terre que j'ai faite est livrée au désordre,
Elle ignore mon nom et méprise mon ordre. Demain, son dernier jour, enfin, sera compté. Il verse des torrents, et c'est sa volonté que ses eaux de vengeance aillent couvrir ou mordre des gorges et des bras que l'horreur fait se tordre. Mais l'amour ne meurt pas et l'homme est indompté. Ton œuvre, Dieu puissant, tristement se délabre, et la terre s'en va, masse mouvante et glabre, comme au jour primitif de ces sentiers obscurs. Et, pour mieux outrager ta justice suprême, elle porte à son front, comme un fier diadème, l'horrible enlacement des cadavres impurs. La mer morte, près des monts de Judée, aride, sans fraîcheur, et des monts de Moab aux sèves fécondantes, l'asphaltite maudit berce de ses eaux mordantes, où jamais ne tomba le filet des pêcheurs. Les reconnues sont rayées de sinistres blancheurs. Serait-ce un reste froid de vos cendres ardentes? Impudique cité, les vagues abondantes ont-elles pu laver le front de vos pécheurs? De la vie en ce monde on se croit à la borne. Nul chant n'y réjouit la solitude morne. À ne fleurir jamais ses bords sont condamnés. Dors en ton gouffre amer, sur ton lit de bitume, ta copée décevante et pleine d'amertume. N'es-tu pas faite, ô mère, des pleurs de tes damnés? Le veau d'or. Moïse, agenouillé sur le mont Sinaï, plus haut que les rochers où l'aigle prend son air, reçoit devant le ciel, aux éclats du tonnerre, la table de la loi des mains d'Adonai. Par un souffle infernal se sent tout en veille. Le peuple qui l'attend, ingrat et mercenaire, il façonne un veau d'or, l'exalte et le vénère, au mépris de Dieu bon qu'il a 100 fois trahi. Saisi d'une ire sainte, à cet aspect, Moïse jette sur le sol dur la table qui se brise, prend le glaive et punit Israël consterné. Ô Juifs, une autre loi descend d'une autre cime, mais tu vois au four le glaive qui décime, et devant le veau d'or tu restes prosterné. Jaël, Israël, effrayé de ses péchés nombreux, de nouveau gémissait auprès des tabernacles. Il vint à Déborah qui rendait ses oracles, au sommet d'Éphraïm, sous un palmier ombreux. La prophétesse dit, arme 10 000 Hébreux. Barak verra tomber devant lui les obstacles, l'impie est condamné.
Par de nouveaux miracles, notre Dieu rendra vains ses complots ténébreux. Au pied du mont Tabor luttèrent les armées. Israël reconquit ses villes opprimées, et Sisara, vaincu, s'enfuit sans savoir où. Jaël, femme d'Aber, le reçut dans sa tente. Et, pendant qu'il dormait, d'une main palpitante, en pleurant, lui planta dans la tête un grand clou. Boz. Dans le champ de Boz, un béni du Seigneur glane, depuis l'aurore, une humble Moabite. C'est avec Noémie la veuve qu'elle habite, veuve aussi. Toutes deux sont des femmes d'honneur. Elles ont vu, là-bas, s'écrouler leur bonheur. Après le travail long, la ruine subite. Le soir, belle en son deuil, Ruth s'approche et débite l'histoire de ces mots riches moissonneurs. Boaz dit à ses gens, enlevez la javel, et prenez en pitié la glaneuse nouvelle, et laissez le grand mur lui former un tapis. Boaz dit en nouveau, l'heure du travail sonne, dans le champ plantureux que ton peuple moissonne, laisse les indigents glaner quelques épis. Samson, l'invincible Samson, le fils de Manué, qui s'enfuyait avec les portes d'une ville, qui tuait, luttant seul, les Philistins par mille, et narguait leur pouvoir enfin diminué. Depuis longtemps incline un corps exténué, sous les rires moqueurs, dans un labeur servile. Et le ressentiment de la nation vile ne sait pas, il lui semble, encore atténué. La plèbe sans merci le raille et le provoque. Il garde le silence, et sa pensée évoque les péchés qui l'ont fait un objet de mépris. Quel démon a soudain noué la trame infâme? De quel vertige étrange a-t-il donc été pris? Qui l'a vaincu, ce fort? Le baiser d'une femme. Les Philistins, ils rendent à Dagon leur devoir négligé. Le Dieu, peu rancunier, sourit à leur hommage. Dans son temple superbe et devant son image, il se gorge de vin aux festins obligés. Ils ne gémissent plus comme des affligés, mais ils chantent l'amour. C'est un joyeux chômage. La nation perverse ainsi se dédommage de la honte subie et des maux infligés. Au milieu de l'enceinte et sous les draperies, Samson, les yeux cravés, souffre leur moquerie, pendant que Dalila joue avec ses cheveux. Et puis assez longtemps en silence il expie
sa force est revenue, et de son bras nerveux, il fait crouler le toit sur cette foule impie. Judith, Béthulie assiégée allait périr de faim. Dans l'ombre, un soir, Judith, que ce malheur consterne, vient offrir, toute belle ou vaillante Holoferne, de lui livrer la ville épuisée à la fin. Qu'on boive le nectar dans les coupes d'or fin, que le baiser suave avec le rire alterne. Fit le guerrier. Il but. Or, fermant son œil terne, il s'endormit bientôt dans l'espoir et le vin. La Juive, sans trembler, prend le glaive farouche et lui tranche la tête. Elle quitte la couche où l'ardente liqueur se mêle au sang vermeil. Elle fuit emportant cette tête coupée. La garde, qui soupçonne une folle équipée, lui surit doucement son demi-sommeil.